Mačči lmeɛna-s ma yella telliḍ teɣriḍ, txedmeḍ les études, que tu es automatiquement, neɣ que tu seras automatiquement intelligent. Mačči lmeɛna-s daɣen ma yella telliḍ intelligent, que tu es automatiquement quelqu'un de conscient. Donc, ilaq ad txedmem lxilaf, neɣ ad tissinem ad txedmem lxilaf gar tlata-agi-ni tɣawsiwin. Izmer ad d-tafeḍ yiwen yesɛa un bac plus 2, neɣ plus 5, neɣ plus 60, ma yehwa-yak, mais ad tafeḍ yeɣra ɣef lḥaǧa, yessen lḥaǧa-nni, mais ça ne veut pas dire qu'il est intelligent. Quelqu'un qui est intelligent, c'est celui qui sait résoudre des problèmes. D win i yessnen amek ara yexdem ma ilin iɣeblan, d win i yessnen ad sen-d-yaf tifrat i iɣeblan, u ad iɛeddi iɣeblan-agi-ni ar wayen nniḍen. Win yellan conscient, yezmer lḥal ad iwali aɣbel-agi-ni meqbel ma d-ilḥeq. Win ixedmen les études, yezmer lḥal ad tafeḍ yessen neɣ yefhem amek ara iɛeddi deg ubrid-nni d-yenǧer win i yellan intelligent neɣ win i iḥercen. Xilla n yemdanen i nezmer ad d-naf